محمود الزولة محمود الزولة سلامك والله صافا صافا الحمد لله. أماك تولى الماتش محمود؟ أماك والله وي ولا شو كده الديفونس تخص صح. يتشدوه ما يتشدوا السكور طريلو امر بيتني لورج اكد وين دي تحدث هي السكور ديال كاتا دو نا كاتا نا 5 فوالا. ما ايش بايد ربي مازال والسيناريو كويت لي جوار مازال وتني السيناريو كويت. Ouais. Parce que vraiment, on n'est pas des entraîneurs, on n'est pas. Ça fait 57 ans, il y a un petit peu de basket, un petit peu de mondial. Ouais. On connaît un petit peu à 5 minutes, mais le droit, ils ont joué sur les ailes. Oui. Sur le droit. Parce que habiter à gauche, pourquoi habiter à gauche? Pourquoi ne pas mis à droite et puis le maîtriser de gauche? Oui. Ah non, avec des lames. Et puis, c'est pas. وتقرب على مليح وتقرب على مليح على الميكرو هناك موش يتصفى صوتك ديريت وتقرب على مليح على الميكرو هناك. D'accord. Je ne sais pas, c'est la reprise qui a fait ça. Oui. Non, كنقيمنا شحال كي نقولوا رادنا راه دونك بالك سي صادي عني Mais la forme physique, là, ils sont bien par rapport à. Là, physiquement, ils sont bien, c'est bien. Physiquement, c'est. الناس كان بالك تخص لا كومبيتيسيون كان تخص لا كومبيتيسيون دونك وزرانا مكان قبلا. Parce que techniquement, je suis je sais pas. C'est grave, j'ai été dans le moment de Saïd. أنا أرجو شوية زاد الوالد شيخ من الكوشة كيني الوالد يعني ميورا نكي دبوينا كاكي بون أتن لروس نبونتي داتن يبودن بيوت ديجا سي بوكو ها لأن أي تفيه absolument. National russe, c'est pas n'importe quoi. Absolument. الولي بوجمع هذا شيء يخدم ديالنا ولا نعم كان ولي ديالنا شورني النظام بوجمع كذا فوالا عدوية النظام. C'est un match important. Oui. Sur le point de vue moral, sur du point de vue. C'est un concurrent au titre. Ah oui, oui, c'est ça. أمر أخذ من ماتش نول ديجا c'est un grand résultat. أمر أخذ من ماتش نول. C'est dommage. Voilà. Alors ça me fait mal.
dans un autre match. Il n'a pas fait jouer Sarr, Koné, والله ما رايك الدنيا تقول انت الكوتش كي ولاتن صافي با لونطون الا يدسن يفضل لو 28 جونفي السنه الكونترا الناس سي لو 28 جونفي هذا يبقى ميم با شهر يبقى شهر a été conçu de cette façon, c'est tout. بصح صوب النيفو ينساه ني قال il était bien il a de l'assurance مدني un très bon joueur mais malheureusement السكيني ولا في يعيا يشبه يضرب يعيا وهذا شي تيسعيان اسكو سي لي زونطرينمون ناض الراحة سي دوماج c'est pas la paire qu'il faut Driss. Oui. Et puis là, ils auraient dû mettre en arrière gauche. Parce que je savais que Mouloudia, ils allaient jouer sur les ailes. Oui. Tous les buts, ils sont venus sur les ailes. Oui. Et de percussion, là, qui est redonne. Il a cassé la pas dit souvent qu'on a. C'est le cassé la c'est هذه قرار بيني وبرنايا تنمرتيك ميرسي بوكو متسولو ميرسي ميرسي de récolter le maximum de points pour rester au haut. Absolument. Le match, il faut que tout ça, j'ai regardé le classement, le nombre de points. Ça va, alhamdoulilah, on ne va pas se stresser encore toute l'année, on s'en là, le match. اثنا دون كاتريام بوزيسيون مازال اثنا دون كاتريام بوزيسيون على كل حال. Le CRB, l'USMA, il faut leur tenir au moins la dragée. Absolument. Pour les mettre à côté. Sinon, Marohan, on les rattrape plus. ده الصح ده ولا علي تنمير ان شاء الله il va mettre une bonne équipe l'entraîneur qui j'ai vu ان شاء الله j'ai vu quand même سيدنا في الديفونس كان شويه لقد بالك avec le jeune oui avec le jeune de la Jusqu'à بوجمع et puis Madani ils vont rester sur le banc ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله لي بروشان ماتش ادفانك العالي La plus grande satisfaction, c'est Hadid. Absolument. Parce qu'ils m'ont mis plusieurs fois en danger. Alors, se rendait pas. Au lieu d'aller vers l'avant, tu ترند بالون ورد فير الارض انت يلعب نصوطاس يلعبك وينسى يلعبك وينسى Oui. Donc, c'est des conséquences. Oui. C'est des trucs, c'est à cause de la lourdeur de la défense. Absolument. Absolument. ان شاء الله تنمرتك يا محمود ميرسي بوكو من السولة
Merci pour ce que tu fais pour le football national, le football en particulier la JSK. المزيات merci. Les supporters de la JSK. Merci. Et puis, Inch'Allah, bonne nuit. bonne nuit. Merci. خير خير سلامة.